To, aphrangsi abang la neli YouTube channel kelang he jirpo jirpi atum aphan hedi suri suri pen kardom pajir-iklo dei. Lapen nanglitum ta chini-ikji dei, non malom la Karbi festival jutilo, viral ason do-olilo tiko. Chini bo nanglitum ta. Lasi don marli atum, ilitum a viral video hui he langpon nang dei. Lasi don marli atum viral video langle aphrang nanglitum neli channel along subscribe lang pulote subscribe-ik tha he dei. समझ रहे हो? Lapen ke don marli atum, nanglitum aphrangsi ilitum kekan video pen ilitum langpon nang. पंछी बनूं उड़ती फिरूं मस्त गगन में, आज मैं आजाद हूँ दुनिया के चमन में। भाई, मजा आया। To, nanglitum la nelitum kekan ta enjoy lo pusi ning chethelo he. Lasi non nelitum next video along langpon thu nang dei. To, don marli atum, non la next video ilitum langpon nang he dei. La neli ongsar he, Okorjang tong along ne, Sarpimar tong along ne ti festival kedun he dei. Lasi video abang lang-ik nang he dei. Festival kedun Okorjang tong along ma Sarpimar lo. To, ongsar, chethan dak ko he dei. Sarpimar tong along ne, Okorjang tong along ne he dei. Chethan dak nangji lahai ke, la nanglitum ta chethan dak ko he dei. To, choklo don marli. Non next video along ilitum langdam thu nang he dei. To, non next video neli nangtum aphan nangpaklangji dei. Nanglitum ta chiniji, la nekorpi pen la nesaidu he dei. Latum ta festival kedun tiko. Enjoy pik anlo tangho. Lasi la video abang ilitum lang-ik nang he dei. Ko-an nong ka-enjoy lo ne la nesaidu atum he dei. La nekorpi pen la nesaidu ta ka-enjoy dun ke, chepet dun choman ke dolo he dei. Lasi choklo he, neli ahin pen abang ke ekdom okay pu abang dei. Lasi la neli saidu ta he dei. Adung le Okorjang eme parvit pulote ajat ason ta thek. Nanglitum ta arjulonglo bo alun ta. O kanghon nang pu he. Lasi choklo don marli, nanglitum ta la neli saidu ason ke mo apor keme nangtangji he dei. तो रुको जरा, सबर करो। To, choklo, next video along itum langdam thu nang he dei. To, don marli, non next video ilitum langpon nang he dei. Lasi don marli atum nanglitum ta la next video langle aphrang dei, nanglitum Karbi pen la hithi arui chini ma chinine ma dei, amen he. Jongsi chinine lang pulote chere tu he dei, la mo ani ason det na pu abang lo neli abang ke he. Video abang lang-ik tha dei. Karbi pen hithi arui amen pu-ik tha. Okay. Urmi, Durmi, Thelang, Theman, Phomti, Phomti, Phomkuru. Don marli atum nanglitum la video ta theklonglo ke dei. Sarsar apalamthe ta ahok tiko dei. Ketong ahut ke jambuli ta angkok ave pu he. Ilitum kematha ke angkok alongsi chiphupo pupo. Ha konane chiphu-er lapuson ta dokok ti ke. Lasi choklo he, la neta mistake dokoklo bon ho, di. Lasi ilitum ta chingnik dun ra nangne he, mo ilitum ta lapuson dokok tahai, di. Kali ma kalang, don marli. Lasi choklo, next video along ilitum langdam thu nang he, di. To, don marli, non ilitum la kejutsi video abang langpon nang he, di. Pinso pen arloso, nanglitum ta kiss kachipi ke theklonglo mene he, di. Sita arloso hijan kachipi ke theklongle lang bo. Di, video abang lang sinang, di. Enjoy tha he, di. No, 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 no. ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो। To, la kejutsi video ta nanglitum theklonglo ke di. La neli korpi atum ta he di. Neliphan ke nangchinine tiko. Neli ke single pu he di. Neliphan le nanghang asonte neli ta angbong ke chejok dunji pu jat he di. Ta kachonghoi lang. Neli kopai kave joklo pu jat lo he, neli ta chematha koklo he. Lasi nanglitum ta lapuson abang ke matha-ik nangne pu jat he di. Lasi la jirpi jirpo atum aphan ta neli choningri di. Nanglitum la social media abang ke lapuson photo tangho lapuson abang nanglitum post dari he di. Ka-viral lo pulote madu ta khang un-elo, neli ta khang un-elo, nangli ta khang un-elo di. Lasi ilitum kai along abang asapso chere chet nangji he. Lasi just labangso video abang ke neli kapachere toi lapen ke just funny aphansi neli senam-iklo. Lasi nanglitum langmesen pulote channel aphan subscribe-ik tha. Lapen ke share sida ta choklo he di. Like abang pi-ik tha di. Lasi dome thakme, chetong thunang next video along. Kardom.